Þeirra laga sem eru á þessari blötu ætlum við nú að flytja hér í kvöld. Það er Erna Gunnarsdóttir sem lét sig ekki munum að skella sér suður yfir Heiðar frá Akureyri og hún er nýorðin móðir og meiri sig hér í næsta nágrinn er hugsanlega 6 vikna gamall sonur hennar. Við skulum nú byrja á því að klappa fyrir Ernu Gunnarsdóttur og með Erna Gunnarsdóttir, maður bara vegnar augun og skammast mín ekkert fyrir það.
Þetta, hún var þarna með son sinn, yngsta þáttakandur í þessum þáttum, 6 vikna gamlan, söng lagið Augun þín við texta Sigurðar síra Sigurðar H. Guðmundssonar. Það var Pétur Hjaltested sem að lék með hljónstinni en hann á hæður að þessari plötu einmitt.